Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gene Kapitan. Gene Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Alaxan FR. Ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. It's time to chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Coffee Mate Original. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Uy, ano mo na daw ang bareta? Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Dali lang po mga ipagod Okay. Sige, go! I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see. I'm gonna hoot and howl like a lovesick child until you say you're gonna come out with me. Hey little girl, Mga tubong maranaw to po sa gabos ng mga parantabay kan sa tuyang programa. instead of counting sheep, Aramon Yato ngunya na Martes. hold you near, with you up there, and me down here. I'm gonna Kamo sa tabi kamo dyan. ring on your bell, Abaan ang init. window too. If you don't come out tonight when the moon is Yun ay napigsasabing summer. till you do. Sabayan paki-brown out na surunod-sunod. Abaan na talagang alingahot. Lalo na kung banggi. Napano na daw rin. Hey little girl, Kada bes may power interruption sa schedule. let's count kisses Pangyari. and sheep, Una ko baga marerenaan na serbisyo. and I hold you near, Mas lalo lugod. there, and me down here. Sa pangarap po ni Mardila, Ring on your bell, ina po na ang sendong makikaribang unyan na pag-utong ini. come out tonight. Edwin Teralda pa. It's bright, I'm gonna knock. Katuwang tamang garara dyan sa lawas ang Mega Force Patrol. Knock and ring and Sa 1st District, Jomar Bien. knock and ring and 2nd District, ring until you Alarmario, Luis Barcena, Renz Luna. Tapos si Ans Galero. Mientras na sa 3rd District, si Jimmy Nasalita. bell, tap on Sa laro technical, si June Napolis. out tonight. Si Sumay kumpleanyo. Anong ngaran nga ni? I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see. Lingaw ko sungaran tabi dayon. Like the love Angel Mustasa sa lamesa. come out with me. Hey, Kami po nagpapaabot sa indunin patara-tara. and asleep, Na sana kamo nasa maray na kamutangan nga na. how can I hold Sibot-sibot na naman sa pagpreparar kan pangudtuhan. me down here? I'm gonna knock. Ano daon puwerte mo niya na panira? Okay. If you don't come, Saramo mo niya may lada sa nari. it's bright, I'm gonna knock May lada. until you do. Gulay na may lada. Tapos sira na inalob. Hey little girl, Salakan mo kay Bicol Express. let's count kisses instead of counting sheep. Tapos minakamot sana. How can I hold
bagong mulinong maluto, bagas. And me down here, I'm gonna knock Tapos dumumang ka sa puon ki kahoy, your window papuro presko ka duman. if you don't come out tonight. Ano, aba na baya? Right, I'm going Pagkakaon mo, litad-litadan mo sa malindong na parte, kan makahoy. knocking, ringing. Kung makailing ka kay, alimbawa, sapa. So, free flow ang tubig. Labton mo pagkakaon. Hindi sana kundi maali ang alingaot kan panon. Ano, babad ka dyan. So, biyo na magparalaan lawas mo. Solve yan. Pagkahawas mo, meron nila mo kang bahaw. Purti yun. Pahit. Ano? Yan. Okay. Sige. Nato nga dahil si Mar. May pigatindaran po si Mar na pagtiripon dyan sa Santo Domingo. Kaya, anyway, taod-taod, yaw na ito. Kaya, di siya naman dahil tabi. Ano? So, sa gabos na mga parantabay ta, welcome na welcome po kamo. Digdi sa programang ini. Sa gabos na mga nakatutok sa Facebook Live, maray na udto tabi sendo. Anywhere, everywhere. Yan. Susain man kami minaabot sa iba-ibang parte kan na kinaban. Worldwide na ba kita? Yan. Maray na udto, maray na aga, maray na banggi. Sendo tabi gabos na mga parantabay ta sa iba-ibang lugar. And of course, sa radyo, iabot kan sa tuyang signal, maray na udto man tabi sendo gabos. Ano? Keep safe always. Ang virus is still here. Abo pa mag-ali sa tuya. Sabi nga ni kayan, sagod na dahi kita, kita man sana. Sagod na muyata, na magtinir, yahon andyan. Kung kita magsunod sana sa mga protocol, yan, baka mabawasan na lamang ang bilang kan mga kaso digdi po sa tuyang kapalibutan. Labi na sa sanong taon, poon kan ideklarar ang COVID digdi po sa Pilipinas. Kundi ako nasa sala mga March 15. Nag-ukas na kumbaga. Nag-first anniversary na. Kan March 15. Ngunyan, palaog na kita sa ikaduwang taon. Sana dai man lugod. Mapurupundo na ini. Pero, dapat kita man ang magibok ipaagi. Sagud na sige ta ang durunong-dunong, yaon andyan na COVID na yan. Iyo po. Okay, bueno. So, dagdagan tan mga istorya, hali dyan muna sa luwas. Aramon tara kung ano ang ikim-ikim na istorya ni Jimmy Nasalita. Hali dyan sa third. Bilib ako kay Jimmy. Kung siya nakakalakop. Pero ingat ka, tabi Jim. Dipisil na. Mata kay puwang kang maray. Next year, may plano sa imo. Yo, Jim, marinood to. Yes, Director. Good morning kay Ngoyen. Yan sa nagilid kan may kong river sa Vietnam. Dahil mo nalilingaw na dahil. Oh, dahil malingawa dito si Ngoyen. Lalo na itong show duman sa pigpapayag-payagan mo. I-post ko daw ito. Dahil mo. Ano na daw kanya ng estado kahit paano? Hindi, dito easy. Dahil mo pig-chat-chat. Ano? Dahil mo pig-chat-chat. Dahil naman. Nata. May COVID. Para chat. Sa iman igo, iyo. Sa kuya, iyo. Pig-chat-chat ko. Pig-kumusta ko ito.
Damis ka talaga. Negosyante. Anyway, tabi, Direktor, sa mga dagdag niya itong bareta, pikobligar na ni Congressman Fernando Didi Cabredo ang mga agum na lalaki, bako na mga kababaihan, ang mag-irinbuelto na sa programang Taranuman Project sa mga barangay, digdi sa 3rd District, kundi pati na sa mga agum na lalaki. Dapat man talaga. Oo. Dapat para pakakaon mo ang babae, dapat siya lalaki pa rin daisa na. So lalaki, siyempre, nagganap buhay na iba. Aha. Yung mga babae, pinag-organisar baga, tangani magtaranong-tanom sa mga parespisan, sa mga gabulod. Kung ingon niya, naisipan kang congressman, ay sabay na sa mga kalalakihan, lalo na itong so nagpo-part-time man sa nalimbawa, ang katuyan kayo ni magtinabangan na ang mga babae agom na lalaki sa pagkultibar kan mga kadagaan tabi, Direktor. Na para mas na maguswag ang agrikultura niya to diktitan na katuyan dikti kan congressman na kung bastante ang supply dahil gutom Natural. na higos Sabi ba gangani kayan, ugat, tigbak. igos, tios Pag naigos ka, igos, asinso pag ugakon ka, tigbak. Ugat, tigbak. Igos, asinso yan. unian makonsuelo tabi, Direktor. Sa sarong barangay sa Ligaw, habang nasa proseso kan orientasyon kan programa si Congressman Fernando Didi Cabredo, nagpipinsar ang congressman na ang mga nasampangan niya lehitimo na mag-aragom-agom, Direktor. Igwang sarong babae, an dayman suagom niyang lalaki, day inda kunhain, ang ginibo, digdi na ngaya ka mo, ma-orientation kita kan kung paano anilalan sa rining mga programa ta, inbuelto na sa mga agum nindong lalaki. Ginibo kan babae, kuminabit nin lalaki, nabako man niya agom. Ngunyan, itong lalaki may agom. Dahil sabot kung may agum o kurano, basta sa madaling sabi, magkabarangay, umini ba? Sampang, magparpartner na ba ya? Kung baga, compliance na aning na may partner. Correct. Ngunyan. Sabi kan congressman, arak bayay na ngayon nindong agum nindong lalaki. Tanga an katuyuan dikti na an magagum na babae lalaki may hugos na ibahan sa pagtatanaw maugma. Di okay lang. Nagpakbay man sa lalaki sa babae. Uni na kuminirad na sa babae kan aber an masunod ngaya Ano kan? kiss. Maski sa pisngi. Puminalag sa babae. Uy, uda nga kan kong. Dahil nga pwede kong, bakon kumaya ka di agom. Duman na booking. Bako man pala niya ito, lalaan agom. Papanguto na kuta na kan lalaki. Natural. Tayo. So kasuguan. May taday sa tinik mo. Duman na, nagkaiguanin makonsuelo, Director na Ororon. Dahil ang tupalan, sunakabit niya, bako man niya agom na lalaki. Dahil nakisan. Problema ito kan babae. Tapag naisin ito kan agom niya, baka tikmoon itong lalaki. Dahil man, sa babae ang guminoy, pinaunran man sa, dahil man aram na araw kayo itong mangyayari. Maski na. Natang yan, nagpakbay ka sa bako sa ko. Maringano ito, dahil katinuka. Dahil man, nag-react nga ni, pwede nangyakan ko. Di, paano ito? Ano yung nangyari? Wala, nagkaripuan na, pansa na, naging konsuelo man sa na ito sa barangay. Para ganito testing kayo ni Kong, kung talagang ang mga rayaon duman, talagang mag-sararo. Yan baga, Direktor, may lingman mga kapwerting mga tinanom. Produkto na yan kan mga kanhigos kan mga mga babae, lalaki sa mga barangay. Iyo masana kay puan ngunyan, may mga bakanting luti man sana, dapat tanuman iyan, mapakinabangan. Bako sana, once na napatunayan ka kan kongresista digdi sa 3rd District na nag-igos, may premyo. produkto. Ang premyo mo, tinampo. Bako man para sa imo, para sa gabos. Kaya sa barangay na,
gusto mong sabihin, pag organisado ka mo sa barangay, nagpairing ka mo kay kahigusan, o yan, tinampo direktor ang regalo. Time to Market Road. Oo. Yun na yan. Tinganin, yung mga produkto, madali na may baba. Oo. Ay nadaptar man pati ni Kwan, ABC Federation President Cap Adrian Salceda Canpulanggi. Ayun man ang pahit. Iyon naman ang pahit ni ugmaon man nga ni si Congressman Didi Cabredo dahil anta naguyod pa siring sa Pulanggi sa mga barangay. And so proyektong tupad partner Kandole, tinawan man si ABC Federation President Adrian Canpulanggi ni gari 30. 30 mga ano? personas. Beneficiaryo Kantupad. kantupad. Sarong barangay sa na yan? Dahil, buro barangaon ga, tigduduro, depende na kay Kwan, Kap Adrian Salceda. Sigan, hiwas kay ni Tabi Direktor na mga Kwan digde. Tapa, ararog-arog na, natural, nagpapatanom si Congressman, igwaman sa iban sa diring tanuma, daga, nagkukultibar naman ng sa diring nila. Bako sa na yan, sana digdi sa enterong probinsya, araw ka na mangyari. Ta si Kong Joey, igwa man ka ining programa, itong edible, ano ito? O digdi sa Elmero Dishay Elmero sa Salugan. Oo. O digdi pigtuturok doan man yan Tabi Direktor. Igwa ba siya ka itong edible, ato na, tanapong ko digdi. Ayan. Oo. Magiyon man itong programa, napagtanuman ito. Tapos pagtanom, digdi sa 30 madali makabangon para rato na antan ugwaan gulayon. Diyan sa lugar ninyo? Oo, nali kami kaswapon sa nakasabay kita sa anong barangay Ramay Garo ito, nag-ani kikamote. Ramay sa, ano yan, sa UAS? Uwas. Sa, ano na yan, sa tahaw na yan kan UAS sa Ligaw, Piodoran? Oo, Morupon Ros. Ang pinakarayo-rayo. Morupon Ros. Sa ngaran pa sa na direktor. Iyo. Morupon Ros. Bangyawon. Pintason. Kamagong. Badbad. Inarabot mo na yan? San Pascual. Yan. San Miguel. Inabot ko na yan? Rayoon direct. Oo, diyan siya, nangaraya Pero kami sa... kung na, ang mga tinampo, baralda na pala ito sa Obilyar. Iyo. Oo, dahil first time ko ito na makantos dumaan. Oh, banda, Obilyar to Pantaw, bypass road, 4 lanes, highway. O bilyar to Pantaw nangaraya yan sa ngayon, Chongson. Oh, Mabalda ko na duman sa... Yan ang... Tablon, Yan. San Vicente, Bakong, San Miguel, Iyo, inaragiyan ko na. Nadyan ko na yan. Paulba. Matindi. Iyo. Oo, pero magagayon na direktor. May iwaso na ang mga tinampo. Hindi May ba yun? may tulay, aralapado nun ng tulay. Iyan ang premyo ni Kong sa mga paratanom. Oo. Tapos yan, permian presensya kan congressman so mga nahiling niyang nagluluya-luya. Imotibar nin maray. Bilib ako kay Kong, hands-on siya sa mga proyekto. Siguro, nagkakapira sa nanakay. Sinigwa dyan, may wasuno na tinampo direktor na ongoing na ngunya na pinagkukongkreto. Iyon na yan ang pigsabi mo? Iyon na yun eh. Hobilyar, Pantaw, bypass road ang ngaran. Di, mga nasoro, may mga mag-aaragi na dyan ng mga transportasyon. Iyo. Dahil ko nga ni, aram ko, dahil ko na kay Bakaswapon, dahil ko isin, naigwa na dyan yung tinampong balda. May sinat, mga nasoro, rutaon tayo yan. Oo. Iyo. Ayos. Okay. Yan, sabi- Kumusta sa travesya? Dahil pa ako nakadumaan. Ayo. Hold day man ito. Toto naman ito. Iyo, Dahil ang tama. problema ito. Okay. Yan tabi na rin, sa ito yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Mapalas sabi, Jimmy Boy, sa mga dagdag na istorya, hali dyan sa luwas. May arestante, isunod na naman si Ans Galero. Ans, kumusta dyan? Yes, Marina Aga direct, Marina Aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya itong bareta, nagkakaiguan na ko niyan ni nakaayusan sa pagbulos kan trapiko. Digdi sa kahalabaan kan Rizal Street, particular na ining sa Albay District, poon sa may City Hall.
pasisiring man dyan sa may Divine Word College of Legazpi. Ini matapos na manotoran kan DCGB News, nasa Giraray, balik na sa normal na operasyon ang stoplight sa intersection road dyan sa nasambitan ng lugar, pasisiring man ini sa may Albay District, kaya sa may Albay Central School. Susog sa impormasyon direct na ipinalawas kan Legazpi City Engineering Office sa pangenot ni Engineer Long Clemente Ibo, ini daw na tinawan man din magkakanigong prioridad, tangan ni man na maayos na gubot sa trapiko na nangyayari dyan sa nasambitan ng lugar, lalo na po na rush hour. Sa ngunyan, ang sitwasyon dyan kan trapiko, marayray na kumpara kan mga nakalihis na daw na napundo ang operasyon kan nasambitan ng bagay, asin man naglalaom ang mga personalis kan City Engineering Office na mamantinir man garaan kaayusan kan mga ekipahis na ipinagbuktak dyan sa stoplight, tangan na mapakinabangan ini kan mga Legazpenyo. Kulabat ko, Ans, tapig reparo ko dyan, ang numero, ngaya pag naka-stop, pirang seconds iyan? Gari 90? Oo, garo data na apot ini kay Engineer Ibo. Garo pareho man lang dili sa Dai. Legazpi area na gari 3 minutes gayud ang pagitan kay antabi direct. 3 minutes ang pag naka-stop ka? Garo more or less arog ka antabi direct. Pirang seconds iyan? Inda kung 60, 60, 60, 180, garo iyo. 180 seconds. Dahil na makausto naman sa board ninda para 2 digit mo sa nakabugtak duman. Inda sana kung ang arog ka ng numero ta baka direct nagbago sindang sistema kasi dati kang pagurulay kaya sa pagbugtak before pa ining plano pa sa nang ibugtak iyan garo iyo iyan ang naging plano na standard na gagamitin pero since nga ni take into consideration man ka nasambitan ng opisina na bulos kan trapiko baka binawasan man din daw do di kita sure kumpara talaga na pig-alokar na segundo para sa mga vehicle ini man ang mga tinagman na stoplight para naman digdi sa mga maaging mga pedestrian. Pigiro para ko ba ya? Ako, Aroldo, nag-aagi ako dyan. Ngunyan nga ni iyo, tama yan na ibinalik na yan. Takasasaro, napundo yan. So, pag-stop, mga 90 seconds gayod. Pero pag nag-go, alipot. Masisibot ka. So, dapat pariyo ang oras kung 90 so pag-stop, 90 man so go ba ka? Iyo. Oo. Pero, ang stop, mas alawig. Ang go, alipot. Kaya kung minsan, sisibuton ka na, pag go mo, dako lang pagsurundan mo, mabuyo ka makaabot sa stop na. Paano na yan? Ano ba, stop ka naman, marat ka naman, give 90 seconds. Late ka na sa dumanan mo. Tapig ano ba gayan? Pig kakalibrate ba gayan? Baka? Yes, Sige. Aber daw? Sige. So anyway, lingon ta kung anong maging pasistema ng gadkaiyan. Ngunyan pumasan na binabalik direct. Taka nakalihis na bulan, nagbalik ko tayo, kaso pinundo naman sa operasyon. Siguro, may inagyan man na maintenance process na gobyerno lokal. May kinaraman dyan sa bagay. Okay. Mientras tanto, direct, isabay ko naman ini 47 ang bagong kaso ng COVID-19 na nairehistro sa Kabikolan. Ano? 47. Medyo nagbabata ka susaro, 62. Oo. Ngunyang 47 na sana. Tapos may sarong gadan Susursugon. sa probinsya kan Albay. O sa Albay? Pangyari sa... Wala pa kitang information kung saan naman ining LGU. So sa 47 ini direct duwa kay nian sa probinsya kan Albay tigsaro an ginubatan ni Sindaraga, 29 an sa Camarines Sur, 16 sa Sorsogon. And igwa man kita ni sarunganing nagadan dahil sa COVID-19, gikan man ni sa probinsya kan Albay, mantang igwa kita ni 27 na naka-recover na sa nasambitan ng helang. Susog sa DOH Bicol, na total na kaso kan COVID-19 na i-record sa tuwing riyon, nagabot na sa 5,600 Gs, mantang ang aktibong kaso na sa 638 para susunganis na nasambitan ng ahensya. Ano yun yung mga... Pero ito, 47. Ano yung mga LSI? Posible direct kasi ang gadaklan kaya na yaon sa Camarines Sur ay magkusog baga duman ang mahigot duman ang border control sa Del Gallego baka tats nagkakondusir sinda ni mandatory na testing dapat igwa ka duman and baka ang nagkapera LSI although deman pig taram digdikan DOH senda ang pinabot na informasyon kung siri sa digdian mga lokal nang nag-irisa sa kanya-kanyang probinsya na nagpositibo o kaya ining mga nag-uroli gikan sa Metro Manila siniba pang lugar sa luwas ng Rio Bicol. Ano nga na isumin ng LSI? Locally stranded individual.
Sure ka dyan? Nata, anong sa imo? Lusot sinda, iyo? Ano, tama? Tama, pero inda. Nariraw na, kung dakol kay mga nakakalusot, di, eli sa isinda, lusot sinda, iyo? Oh, yung mananggal. Inda ka direct. Okay, sige. And tabi direct, sa tayo mga istorya kay Bahan si Boy, sa Mobile, Ans Galero, DCGB. Mabalas sabi, sa mga dagdag na istorya, mabalik po kami pagkatapos na nakaini. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha, kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Nyato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. It's gonna taste better. Try the New Coke kasama for only 39 pesos SRP. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang alaksan. Aray pero di bibigay. Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mo bang bumalik ang alindog mo? At gusto mo bang mapasaya si partner? May solusyon dyan. Narito na ang Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Ito ay fat burner na puno ng healthy microorganisms para sa katawan mo. Hindi lang yan, may sex enhancer din ito. Kaya simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule para sa mas masayang pagsasama. Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule Natural Viagra. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. 10 pesos lang SRP.
Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixten Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Mixten Herbal Coffee para iwas constipation. And Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Experience Converge, pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Mag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay at pagdistansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 11:15. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Porsigido ang Department of Foreign Affairs o DFA sa pagkonsiderar na agihon sa diplomatic channels ang pagsumitir nin protesta kontra sa China. Katakod man ini kan pagpirit kan China na parte kan na sendang teritoryo ang Julian Felipe Reef sa West Philippine Sea. Sigun kay DFA Secretary Teodoro Locsin Jr., nagkapirang beses ng pigdeklara
kan China ang nasabing bahura na malinaw na parte kan exclusive economic zone kan Pilipinas. Yan ang pangalas 11 bareta, halig di sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Wilkins Distilled, most recommended by doctors. United Home, bahay ko to. Protektado ng United Home. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Sige, pero-diretso na po kataka sa tuyang programa ngunyan na pagka-udtong ini. Condolence pa lang sa pamilya dyan sa Arimbay, kay pamilya Bea, and of course kay Jordan Alpaharo, ta nagpaaram na si Buboy Bernaldez. Yan, ano? Condolence tabi sa Indo. Yan, si... yaw nga pala naman si amigo tao. Gano'n man daw iniyo dumaan. Darin tabi noy an lubong kay kay Buboy Oliver Bernaldez. Yan, okay. May birthday po lang sa Pagariba, may si Arvin Laad. Ayan. So, IT Midigdi. Okay. Happy birthday tabi sa imo, Arvin. Okay. Sige. Sabi nila ka nag-text sa tuya. Yan na ito. Dali lang, Pwede po ba mag-apot? Kung dae po magtanom, dae release ni kong unbudget sa pagtinampo? Bigyan ganyan nga ni tabi ni Kong na magtaranom sa mga tao. Ang katrukis, apera kan siya ng produkto, sa induman siya na iyan, na produkto, mapagibo si Kong, Didi, kitinampo, tanganing, sa pagbaba kan siya ng mga produkto, dahil na kamo madipisilan, na maagi pa kamo sa mga madugi, na dalan. Pigpakongkrito na ni Kong sudalan. Kaya igos-igos ka na, sana. Tanganing, may pagkakan, iyo ba pagsasabi ta, food sufficiency. May pagkakan sa lamesa. So, kabaklanan, sa endo mo sa natabi iyan. Makadugang-dugang lamang sa income sa panahon na ini. Okay? Dai, panira ko direk, gulay na pinalusag na gabi, may sili tapos daing iyong bangot, puwerte ini. Puwerte ining natong. Babawon mo ki kung bako pinusta, yan ang body. Di na nindo pagparaaranapon si Papa Mar, tayaon man sa nabaga si Direktor, yakang-yaka iyan Iyan. Okay. No problem. Kami digdio pa tarabang-tabang. Iyo po. Okay. Sige. Okay. Sige. So, diretso na po katakan sa tuyang mga restoryaan digdi. Ilang tango na sa mga pagiriba ta. Diyan sa luwas. Nasa linya ngunyan ang dagdag na istorya. Pagiriba si Alar Mario. Al, kumusta na dyan sa area mo? Ayos lang, Direk. Dari
dahil ng ibang illegal Oo. na nahiling ang ibang pulis, lalo ang CIDG, ngunya na pandemya, kundi tupada. Dahil na nahiling si iba, May kulang pa, no? kulang na rin. Alam mo naman sana, Sobra na dangani. ang problema, sabi, ang dangog ko, na man nakakaabot. Yan sana. Kaya, yan ang nangyayari. Dapat kalusin so di nagpapaabot. Yun to ang dapat. May mga naisiyan nga ni ako na, ngaya, dyan siya na sa orunutan, mapasyar. Tapos, Tautod, maali, dahil man nangyari. di ayos na. So sa iba, iyo to ang kikunyan, o yan ang Di dali. dapa niya, dapa! So sa ro katao nga ni, may darang tubig, sige so, pigparabubuan so payuta. Nakalaog sa, magkaragungoy, aba, nang turok kan mga daon sa lawas. Hindi naman ito binarati, nagkasiring ko. May nagtsatsanik dahil kan ko yan, Tunok. kan karago. Maray nga di, takabisado niya so dalan. Ayo. Kaso saro, dyan sa Oritaas, mi, igwaman ki nadali, 4. Iyo, durong-durong ko kaya direct. Saka minsan ibang aldaw, puro barantay sana kan pulis antupada. Tagaring iyon na sana bagaso na iling na illegal, di sa palibot. At actually, hindi bagaman na nagiging libangan. Parte kan kultura to na, lalo kan mga kalalakihan, na iman kayo masyadong libangan baga sa mga barangay, lalo pag bakasyon. Yan. Kan Holy Week, grabe sa mga patupada. Nagiging dahilan na yan kan mga otoridad sa COVID. Kaya nabigutugutan pa sa legal na bulangan. Kaya burutuan talaga sa mga tupada sa iba-ibang barangay. Yun na nga yan, iyon na yan ang nagiging libangan. Ang mga ordinaryong yaon sa barangay. Ang dangog ko nga ni, naigwaman ki minatip. Ngayon boss, positive digdi. So asset man nga yung asset. Madaralaga na duman. Ayan. Pero yun na nga na yan, ang problema dahil so nagkakadarakop direct, ang sabi, allegedly pati sa personal na kwarta, dahil nakakauli. Mapiyansa ka pang 35 gayod. Kung madiretso ang kakikaso. Di, anong pahit? Pag nadakop, plead guilty ka tulos. Kaya kumbaga na ariglo man sa level kan sa baba, na kung may influensya man na tao, yan, namin na arbor, kaya yun ang nangyayari. Kundi ang problema direct, sa feedback sa tuya, sa mga nagkakadarako, so personal na kwarta, dahil na nakakauli. Dahil naman ito magkakauli. Ito, ebidensya na. Nasa bulsa mo, ebidensya nga kabus na kwarta mo, duman ito sa bulang. Hindi man nakalatag so taya. Man nakalatag, tama baka man aktual na yaw sa tayaan, nasa bulsa mo. Ang problema, tabak ko siya na yan, pati sa mga helmet, nadadamay. Yan, tama ka tabi, totoo yan tabi direct. May mga feedback sa tuya na pati na sa mga helmet sa rayo naman na lugar, nagkadarali. Kaya, sabi nga ni, barasog-basog sa nakadali may manok ng pambulang sa buhay. Tapos sa mga talonan, gulpi. Di jackpot. Ang problema, di ka ng helmet, mauli ka na. Alimbawa, pagkabot sa runutan, checkpoint ka. Checkpoint ka. Nadoble. Dulan diwalas. Pero yan, talagang, dahil iwasan direkta. Siyempre, nga nga, dahil man so legal na bulangan, pag barakanting man na oras, barakanting aldaw, yung man ang libangan kan mga yaon sa barangay. Kaya, kumbaga, nagiging ang kultura na nga ini. Kaya, totoo lang, dahil man talaga napupundo yung mga tutupadan yan. Dahil natutunong iyan. Dahil man matutunong talaga yan. Naisiyan ko nga ni, may naisiyan ako,
na kaya, sir, kabaro ta ka? Sirado lang na. Di man inaprendir ta. Kabaro. Kabaro, oo. May mga konsiderasyon man. Hindi, ang problema, Unfair ba ka? unfair man sa mga ordinaryong tao, tayo na nga nagad maninda na totoo, illegal yan. Pero, kumbaga nga, tagariiwasan na naiiling na sa mga tunay na kriminal, mga tunay na sindikatong Dracula, mga milyones, sa mga kurakot kang politiko, dahil daw nahihiling, lalo yan waiting. So, waiting baga dakulahon yan. Milyon, nga tataday nadadakop yan. Ayan. Tanahiling dahil sa mga ordinaryong arogan, yung atorong-it. An violation, PD 1602. Aha. Violation sa minimum health protocol. Tadain ng social distancing. Aha. Dadam, bawal bagaan mass gathering. Sabi nga ni Kanibaman, natangaya, may barita ng na COVID ali sa tupadaan. Iyan nga ni iyan. Sa pa yan. Kaya, ang totoo lang na uyam naman si iba. Sabi nga ni kanong ordinaryo manatawo, kanayaman sa barangay, gariyo na sa nanailing kan mga otoridad, at mga bagay na yan na mga small time man sana. Sa Domingo, saan ang pahit? Hindi ko aram yan. Siyempre yan makukonsay. Tawa-sabay kita sa kuyan operation. Waloy ang dalagan ko, boss. Sa operation. Dahil kita makasabay dito naman sa Parnaco. Dahil na akong practice sa... Pasabay kita doon sa Parnaco. Makatalunan lawang. Ito na ano yan. Seryoso yan. Makapunpong kakitalunan, mga duwa lamang. Okay na, di. Padako palang tama. Dali kita lunan. Buda buhay naman ako. Yan nga kay Sir Ian. Patindi. Okay. Sige. Walang kawan ng sildo. Kahit sana ka mo. Yan tabi. Direk, ang informasyon dito sa luwas. Sa Mario. Thank you. Mabalas namin hal sa mga dagdag na istorya dyan sa luwas. Makonsulin yung mga operation na ini. Taan tuyo-tuyo man sana. Maturopada. Di man talaga na nasasagdunan. Sa arayo o na bulod. Pigdadarayo pa yan. Maski pa yan mga suksuko na, pigdadarayo pa yan kan mga parabulang. Malakaw ka, umamotor ka, ani ba, gigaray kung sain, maralakaw. Makatupada sana. Dahil pa nga kabangaan kan sultada, mga 3-4 pa sana, may maarabot na. Pondo nga, pondo. Garuso, ano yan? O yan ang mga tanga bagang inulaan mo kay tubig. Ang nagkakawaragas. Kanya-kanyang agian. At asusaro o katawa nga ni, ano nga ako? Ano nga yan? Madakop nga yan? Maluya? Dulag-tulos nga ako? Ano yan? Nakaagi big boy ki malubi-lubi. Sige siya pag aki lubi-lubi. Dara-dara pa uli. One time, magdarakupan, makaskaso magsakat sa pili. Sisa pa mabukod siya mo sa pili. Ano ka dyan ay? O nga tabi, nagkukakipili. Dahil ka man kasabay naman sa tapada. Dahil mga uri ako sa taas. Mga ideya. Pero siya iba, may nagkaurulong sa kali, sa magapo. Yan. Ay, nabuhay na yung. Okay. Tapag nadakop ka mo tabi, alangkaw na, o ababa na ang 35 na piyansa. Pag di ka nakapiyansa, batat anpahit, mapahit sinda, weekend, Biyernes, Sabado, Domingo. Pag nadali ka dyan, di ka makakaluwas. Biyernes? Di ka makakaluwas. Maistipot ka na. Ayan. Okay. Sige. Konsuelo man. Sa bagay, ang pagbulang bagatabi, parte na ang kulturang Pilipino. Maski ka itupang panahon. No di, ang purpose man kayo ni kan mga otoridad,
ta illegal ang tupada, kaya dapat purundohon. Buda, so, minimum health protocol na bawal ang tiripon-tipon. Bawal ang mass gathering. Yan ang rason maninda. Iyo? Okay? Alas 11:30 na palan. Oras na naman kan pangudtuan. Pero bago kayan, ilagtango na si LBB. Yan. Miss ko na ini. Ha? LBB, kamusta dyan? O, si Jomar palaan. Una ko si, si LBB. Si Jomar palaan, yaon dyan sa First District. Jomar! Yaon ka pa? Ano yung patabi, sir? Tayo pa ba nakakatalyo sa ibang distrito? Kumusta man ang pahit dyan? Gano'n sige-sige mamaga dyan ang darako pang kitupada eh. Ano pa? Sabagay, mariklamohon man sana. So para to pa da? Nata? Siyempre, hindi nagkakadar ako. Kaya ba nagtutupada? Okay lang. Bagong dapat, may ini oh. Sabagay, hindi man pwedeng tawang ki-permit. Bawal nga ni. Oo, kahit ganing binawal. Oo. So kulang nga ni, bawal. Iyo. Para, baka kulang siya na sa sa ororon. Ano naman, yan na, obvioso naman yan na binarawal subulang dahil kining MGCQ. Tapos tugutan so, sutupada. Balik ako naman. Malayan. Kung pigtugutan so burulang, so tunay na bulang, pwedeng magtaga pa simple duman. Paano Kaya kaya? naman yung magparareklamo, tagbang burulang. Paano kaya ta mga magatol talaga ini ang mga paratupada na masiaram ni ng bawal, maduman talaga. Yung man nagdadade, paano daw yan? Banga ikaw ang bagakan sa online sabong. O din siram duman, dapat may physical mo mailing. Yung man nagdadade. Budan sumaya na, mas magayon, so nagsusuriyaw ka talaga, dik. Alangan man nanailing mo sa screen. Dahil sira mo. Ang saro pa dyan na excitement, so nagbabarabad kang kwarta. Yan. Na masaluk kang kwarta. Ay, tama nga tama. Sasalun mo sa kwartang surin nulukot. Yan. Pero pag sa online dahil, dahil man ta, ang kwarta mo, yaos mo na sa gilid mo dyan, Pierdi ka, toyin ako, binggayin ako. bako man, ang online baga, ang barayadan da, online man. Ay, totoo yan, Di, ang kapot mo sa napirme, cellphone. Yan, Nagbabarayadan dahil man, ang ganda si Ram. Ding excitement, adi. Pagkatapos, pag tunay na burulang, ang pagkatapos kan burulang, iriba-iba, so iba, may padurulag-dulag, tapo, magtaw kibalato. Buda, may istorya. Oo. Sararo ka mo, sarabay sa pagkawat kaan, pag-urulin nindo, iba-ibang versyon. Tapos anas daog, kung bakong daog, tabla. Maurag nga so, shuffle kan manuko ngaya. Nudi ngaya, nasaroan sa nasa liog. Ayan. Bira bagang gana, tamala, may saro bagadang sumakilimos, nagpasiring sa bulangan. Duman siya sa pinto, nagbantay, tulong na duwagay ng pinto. Kada gada niya kilimos, pati siya na nga yata di lolo ta pirde. Pati siya na nga niya lolo ta patas. Puro sa naarog ito, maubos na sutawo sa laog, kambulangan, puro pirde, puro patas. Ding na ako aso makilimos. O minapot baga sumakilimos. Sendula, sente sabi nga di ang luwasan kan mga gana. Dahil na pinto ay nagluwas mga gana, ta puro ka sa naging nagluluwas. Makonsuelo, adi. Pero Sige. pag sa online, dahil wala kinakaising ka na kaudaog. Iyo, totoo yan. Okay, sige. Sa nananggan. Okay, Kaya mas maganda sa tupada. Buda sa tupada, ang nagkakapasiramda kayan direct. Sukaha dita na baka may mag-rate. Yung yan, Buda, kung yung kaso may dakop, ang paburuagan, kanya-kanyang istorya, kaya... So tupada, nagiging fun run. Yan, yun ang gadiyan. Tapos magtuturo parang kinaagahan o kinaapunan. No, sige nga ali. O to bagang grabe nga, taga-tadakulog kaki mga tinudukan. So mga sinagrapan ko nga, so mabutong, so makaragumoy, pati nga so chinilas ko nawara.
Tapos, tatutsaran sa mga nada ko, mga maluyahon nga magdaralagaan kaya. Okay, sige, go. Ano ba yan? Mabalik na pala na ko? Iyo pag pare to also. Yun eh. Pigkumusta ko masana so Daracopan niya sa first district. Dadagdag na bareta, dapat na isabay man ang gabos na alkalde sa mga frontliners na babakunahan. Ini ang opinion ni Mayor Crisel Agman Luistro matapos ang ginibong simulation kan vaccination digdi sa syudad kan Tabaco kan nakalis na semana kung saan maugmang inanunsyar kan alkalde na 98.7% ang nakuha ng grado sa simulation kan vaccination. Sinabi kan alkalde na sa iyang nariparo na ang mga alkalde pati naman ang masarla ang iba pang haralang ko na opisyalis kan lokal na gobyerno iyuan dapat na isabay sa babakunahan o sa frontliners bako na nasa pudya na prioridad. Tugutan na bagangon yan? No? Okay na baga so IATF sa mga governor, mayors na pwede nang magpabarakuna tanganing ma-encourage so iba na magpabakuna man? Dahil man baga, okay man sana duman sa Metro Manila sa suhara lang kawang kaso. Pero may kondisyon. Kung governor ka, mayor ka na, senior ka na, pwede na. Oo. So mga dae pa, Dahil man, daingo na. unless na yaong kaduman sa lugar na ang kaso matindi. Yan, iyo. Niya ba ko man baga sa Bicol, grabe ang kaso. Kaya dahil man nakasabay sa mga alkalde. Iyo man ang ganda, no? Sabi ni Mayor Crisel, na hiling niya na ang mga arog niya pala ng mga opisyal, pati so iba pangalang kaw na opisyal, iyuan perming kuro kay riba kan mga health workers o frontliners. Kung ngayon ito pigmabarakunahan, pero basado baga sa pag-aadal, asin sa kondisyon, maski ka na bakunahan na, kay puwan mo pa mang giraray na mag-face mask, mag-ingat, pwede kang maging carrier kan virus, yan kahurang pangayakayan. So mga local official, pwede kayo baga magkaulakitan? Iyo, taday man ang ulugan, kumo na bakunahan ka na, immune ka na. Tama. Bakaw? O, so nga taday ngayon, kaya sabay sa frontliner sa mayor, yung nga ni iyan. ibaga nga no, kaya kung nasya nga puton, kaya ito pa sana, primerong pagdeklarar, ang mga mayor, vice mayor, asin sa ibang mga kagawad, na yaon nga nakaprintera, kaya riba iba sa pagkasikaso, kaya riba kan mga frontliners, pero mga health workers, dapat nakasabay ng kaduman sa prioridad, na para rehasan sa indang exposure. Iyo baga? Kundi na, paano yan tabak, dahil man sinabay? Mag-petition so League of Cities, League of Municipal Mayors, League of Provinces. Sabi kan susarong kataning ni Mayor kang inapot ko. Dahil naman ngayon ta. Dahil man maako na nasa lasinda sa primerong rangkada. So, Okay. so fried chicken ngayon. Fried chicken. Dahil man bigara ko na pumineral pack. Ano Anyway, kumpirmar kan alkalde na sa second week ko niya na Abril, maabot na naman ang mga bakuna digdi sa Kabikulan o sa Albay, asin posibleng mabakunahan naman itong iba pang mga frontliner sa syudad kan Tabaco na dahil nakasabay sa primerong rangkada. Sinovac ang bakuna na piglalaw mo na maabot digdi. Samantalang preparar niya naman itong sa mga nabakunahan kang AstraZeneca kan mga nakalis na simana dahil lang sa maabot na bulan na Hunyo, sinda naman iyo ang maresibi kang second dose na ipreparar naman kalokal na gobyerno ang listahan kan mga senior citizen na pwedeng isabak na sa mga masunod na rangkada kan bakuna asin susog sa iya dit na sa nang review ang kinakaipuan para makompletaran ang naunang-pita na lista. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Mapalasabi, Jomar, sa mga dugang na istorya hali dyan sa luwas. Ano ito, Mr. Tanay? Soren? Hindi ko nasabutan, oy. Ha? Time check? Oh. Kasi bago pa ako nag-time check? Pangyari, madali lang, ha? Okay.
baga bawal bulang, natatamay derby, kasuod ma sa second district, o na ko open na subulang, iyan an problema. Iyo man may nagkaireling man ko na may nagcharampiyon na sa derby. Online derby ito? Online bulang ito o ano ito? Bueno, 40 minutos po makalampas an alas 11. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gene Kapitan. Gene Kapitan, kayang-kaya mo yan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Naaalala mo pa ba yung kilig nung sinabihan ka ng first love mo ng... I love you too. Ay, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for DTI Fair Trade Permit Number FTEB 114574 Series of 2021. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ando sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001.
Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Convincing. Okay, sige, diretso. Ang pahit. This time, nasa linya na si LBB. LBB. May gustong sabihin niyan. Lawrence Kamen. Ayan na. Oo, napauno. Lawrence? Nangaturog gayod. Nangaturog ito. Hello? Nangaturog ito. Direk? Oh, yaw pala. Una, gukunda eh. Ikaw ron ako ni BP. Ah, okay. May concern man sana, madali man sana. Ah, okay. Una ko, ika na masunod. Masunod magano? Ikasal? Iya. Dahil mo na pagparairo. Dahil mo na pagpara-comment. Ah, tanay manairo nga ni. Kailangan na magparasarap tayo sa imo. Ang nangyari sa matalip ni. Parairo pala. Nangyayari. Sige. Roger Tapi direct sa mga dagdag pang bareta, garo day nakakabasa, day taratao magbarasa, ang nagkakapira mga motorista digdi sa Sentro Canligaspi. Ini pagkatapos naman ng parang ka na DC Gibeños, digdi sa Magallanes Street, na nakulao na nga ni ang karatula na ang tricycle, buda ang motorsiklo, day pwede magparking digdi sa may Luzon Bakery Bagatabing direct. May minataning pa talaga sa karatula. Iya bigapod na sign speak. Bawal nga ang parada digi pero sa ibaba mahiling mo auto, tricycle, motor. Wala. Yan nga ni ang problema. Pwede sa dyan pala na magparada, mga four-wheel vehicle. Mga ano? Four-wheel vehicle. Di auto pwede.
Di auto pwede, pero ang tricycle mo da motor da eh. Hmm. O tamay saro man sila dyan na pinagpaparadaan maga sa may LCC Express Mart. Aha. Kung dyan sa nasambitan ng lugar, lugad ipay-pay pa kan parking boy. Na pumarada ngaya. Na pumarada duman sa nasambitan ng lugar. Tapos pag nagpapasar dyan, minabigla na pagbutwa kara Andy Marbella kan Task Force Kalinigan. Iarak butlog din yung mga nakaparada motorsiklo na ini. Tapos gimon-gimon sa driver. Pag iakbot ninda ini antara mong ka driver, inagdangay ka bilidikan mga parking boy na ini. Oh, dulag na siya park boys. Oo. Dulag na ito. Correct. Oh, di. Isi mo ngayang yan ang may karatol na digdi. Nagparada ka pa. Paano ngayon? Inagdamo ako din na magparada ko digdi. Roger to that. Oh. O kaya yan ang saro sa mga nahiling na problema digdi sa Siyudad Legazpi. Nanugad pala, bako man talagang tuyong kasalan at mga ibang mga motorista, nugad talagang biktima man sila kang sirkumstansya na nag-uuna sinda na pwede di magparking. Pero talagang may pagkakamali man kung sa ibong nalado. Iwan na nga niya kalag na no parking sa mga bihikulo na arong kan tricycle mo na motorsiklo. May napararking pa, nakabalandra pa duman, nakapararada pa sa mismong signage. May sala dyan. So, parking boys o so nagparada? Pareho. Takon na nasasabutan mo man, araw mo nang bawal magparada digdi dahil ka na dapat magparada. Correct. Umanap ka na lang kay ibang lugar. Ano di? So, party man kan park boy, takanugon man kan 5-5. Roger. Pag nagdarakupan, dahil na so park boy, ikanan may problema. 1,000 na ito. Correct ka dyan, Tabi Direk. Kaya iyo ang saro sa mga nahilig na problema digdi sa Legazpi na arugan ng mga nagiging mga pagkakataon na lugar arugan ang sitwasyon, Tabi Direk, lalo na digdi sa Magallanes Street. Ayan, okay. Oo, bako man sa pagsupol, may saro digting parking boy na medyo garoday man baga nakakasabot, Tabi Direk. Sige sanaan pangagdakan mga motorsiklo mo na tricycle. Digi kaya. Bawal. Basta may espasyo, di paparada. Siso-so na duman sa motor. Correct. Pag naglibot sa rande, may nangyari nga na kayan. O digi sa may sidewalk kan BPI. Di pigpararag na kan park boy, duman nga ka mo magpararada. Correct. Sa may baga, sa may essential. Roger. Inagiyang mo niyan kang grupo ni Andy. Pinuron po ito. Roger. Ikinarga sa truck. Bata Biyernes gaw dito. Ngunyan, ang sinautan, unang iyang park boy. Inilang si park boy, may ID totoo. Sing ka nga naka-assign, duman nga ako sa sawangan. Nag-ano ka digdi sa may LCC, tarigi ka Di, paano nga duman sa sawangan, kulang mga so benta. Digi nga ako sa lugar na niyo. May problema, so park boy kumbaga, bako ka man naka-assign duman ka paparada. Ika pa nagparaing ganyan. Bakong so park boy na problema itong sa mga nagkadarakop, 1,000 baga ka to so multa. Ika nga tabi ang magbayad kayo ng multa kung bako sa imo, dahil kayo maparadig di. Ibi-ibi baga sa park boy. Perang 1,000 ito para ang bayad sa iya 5-5. 5-5. Kung 5 itong motor na to manang ribo, 5,000. 5 mil na nagtataginting. Tadagi kami ikayaan babasan kakasuan takon ba ko nga sa imo kung para oring ganyan na magparada digdi bawal palan. Abay pa nga natikitan kami. Ikan gawad ka tong motor bata si iba arali pa sa ibang lugar. Roger to that nga ni. Kaya iyan ang nagiging sitwasyon na talagang kaipuan man talaga ang mga nagkapi ng parking boy digdi sa Legazpi. Talagang dapat na idukaran kan mga traffic signs, mga traffic rules and procedures na nga ni ng day man maging biktima kang sirkumstansya, lalo na makapandamay kan mga motorista. Kaya ako, kung minsan nagpaparada ko sa dyan sa Ampangkan LCC. Di bale yung magbayad ka 5? Bako?
Kasi ka nagpaparada. Oh, pag naagihan mo pa si Romit, libre ka na kay 5. Hindi man. Kasi ka nagpaparada. Kasi ka nagpaparada. Duman man sa Mail CC. Duman man sa Mail CC. Day taka manahiling naman. Oh, syempre, alangan man na parailingon mo naman sa damang parada ako dumaan. Nailing ko sa motor mo. Nakasuksok. Ako siya kay Banaw kay ni. Napong ka na naman. Nangyayari, sige na. Roger, so yan tabi direct ang mga dagdag na istorya. Alaton nakadigdi sa baba. Ako po, si Luwens Bur, si Barcela. Mabalas sabi, Luwensi, sa mga dagdag na istorya, halik dyan sa luwas. All right, sige. Yan. At grabe kung pwede pa siya na di. Ata daw yan, dakulunong ki mga matagas ang payo. Kasi bago nga ni, pasiring ako digdi. Mga alas 10. Alas 10, so, ngunya na udto. Kata niya ako daw, tatakulong ki mga PSO dyan sa may Albay Cathedral. Diyo, dyan nakataralay. May natikitan. Anpahit bagakan PSO, nag-enforce kan mga ordinances, laws, mga law enforcers nga ni. Iyo? Itong sa mga arali sa ibang lugar, Palao kadigi sa Legazpi, mga PUJ, see to it na so mga pasahero nindo na observe ang social distancing sa laog kan jeep. Iyo? May mga barrier dapat. Nakakalingaw na si iba. May mga driver na daing face mask mientras na nagmamaneho. Bawal po yan. May nagkatirakitan ka sa bago. Kung face shield, medyo medyo bako na gayo. Minsan, pagkaparaangos ta, so face shield ta, nagiging blurred. Bata nagmamaneho ka, face mask na. May mga driver na so face mask ninda sa koko. Bako man sa may ngimot, buda, dungo. Minsan, inda kung gura katuan multa. Yan. Yun, Palao kayo, pasang Palao digi sa Legazpi, be sure, mga PUJ driver, wear your mask. Boda, obligaro nindo, so mga pasahero nindo, na maggamit ki face shield, boda face mask, boda, may mga barrier bagayan, dumansa na. Ang mga tao, ang mga pasahero. Yan, so iba nagkakarilingaw na. Nag-boundary ka kay ngaya 500, mamulta kang 1,000, didibaldi ka? Dahil ka pang dilin siyang iuli. Okay, warning tabi ni Geraraya. Warning Geraraya tabi ni sa yan. O yan ang pasahero o mga namamasada digdi po sa tuyang kapalibutan. Okay? So, udto na palaan. Oras na. Para meres na mamaaram digdi po sa programang ini. Aramon niya to sa Radio DCGB. So, sa pangarap po kan mga pagribat dyan sa luwas, ang Mega Force Patrol, Ramir Tanay, sa lado technical, and of course, the birthday boy, Arvin Laad. Happy birthday, Gararay. May you have more birthdays to come.
Ako po, ang sendong nakiriba ngunya na pagkautong ini. Edwin Peralta Tabi. Mabalos po, kaysa na pagantabay. Masunod na ang Bareta alas 12. Pagariba ang Tito Canalbay. Renz Luna. Asin Ate Kansur. Southern Barangay. Angel Mostasa. Thank you, thank you. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko.